acara majelis bunoe, ata kan tuboh ketua majelis macam-macam, sabab geutanyoe hana reuncana tasaing atau laén peugöt nah. Hana usaha atau hana reuncana tapeugöt lagèe beuleubeh, peue kheun, beuleubeh raya nan nibak tagob. Jadi tapeugöt tu majelis geutanyoe, ureueng keupeue tu ateueh tapeugöt majelis lé. Mangkeu presiden keu nyoe keu jih, nyoe lheueh eunteuk mungken dudoe bak saboh watèe nyan. Keu soe nyang presiden, soe-soe lagèe Teungku Syik peugah beutôi, taduek pakat lé, tangieng keuadaan di Aceh lé. Nyang jinoe meusti jih lagèe contoh meusti lôn. Lôn peugah droe sidroe presiden, atau perdana menteri, atau pih sidroe wali nanggroe. Dan ka ureueng nyoe peurasaan lôn keudroe, dan ka sabe droe-droe mantong kacak-kacik, mantong sabe droe-droe mantong meukheun-kheun, sabe droe mantong pakéh. Ilôn malèe, malèe duek ikeue nyan kan. Aneuk miet mantong karu, jadi mantong sama-sama dia. Mama nyang ukeue enteuk lheueh tapeugah meunan macam-macam, hana piléh ureueng keu wali, piléh ureueng laén macam-macam. Nyoe urusan ureueng laén, bukan urusan geutanyoe. Ya, jadi kan dia bukan nyan tujuan pih. Jadi meunan bak lôn. Jadi maka jih lagèe nyoe peugah, nyoe taboh tanyoe, taboh nan majelis nyoe. Kon sabab laén untuk bèk tameusaing ngon gob dan supaya dak jeuet beu mandum dak meusaboh beurangkasoe mantong. Cuman dalam hai nyan, secara lôn pribadi, di lôn na prinsip rayeuk dan prinsip kong peukara nyan. Meunyoe ureueng ka lheueh khianat keu wali watèe na wali atau udép, nyan keu lôn pribadi nyang susah teurimong. Sabab peukara, asai ngon peue jeuet peugah, sabab peukara jih enteuk akan jeuet lom lagèe nyan. Mantong na jih meunyoe na ureueng nyang dudoe-dudoe, han jih dudoe-dudoe silap, dudoe nyang macam nyang geutem kisah keulayi dan peunyata atau kisah dan geutinggai buet aneuk ka dudoe nyan, nyan tateurimong deungon teubuka. Sabab tabuet-buet tanyoe, meunoe bèk munafék bak buet, bèk munafék bak babah. Nyoe meusti lagèe lôn secara pribadi lôn kheun ju akan tasambong buet ata kuasa sidroe peugöt. Ka meunan? Ata wali peugöt dan keubah lôn kuasa Teungku Syik sidroe, Hasan Muhammad, lagèe nyan tasambong lagèe tanyoe. Otomatis meunyoe tasambong buet gobnyan, meumakna ureueng nyang khianat keu gobnyan ka hanjeuet tanggong cit. Nyang meunan lé. Cuma meunyoe geutaubat nyan, na lagèe na huköm droe teuh. Hai ureueng taubat, meutuhan geuteurimong, tanyoe teuh hamba Tuhan. Nyang meunan. Nyang meunan bak lôn rapi. Rapi nyang leubeh jroh ilôn. Bèk paké beuroto, beurangkasoe beu ikhlas buet. Lam buet nyoe buet nyang peureulèe nyoe buet ikhlas. Ikhlas buet peukara, dan dumpeue peukara. Dan maté pih beu ikhlas, peue lam péng peukara teunaga macam. Mandum beu ikhlas, nyan dah buet utama lé, buet, buet. Pasal dak peugah Aceh Merdeka, Aceh Merdeka, seubeutôi jih buet agama, dan nyang wajéb dak buet, buet. Kan dak buet, buet wajéb dak peureulèe. Tajok maté syahid. Nyang meunan lagèe. Nyang meunan bak peukara jih na dua boh poin. Peukara jih barokon, meunoe, di lôn barokon, kon hana lôn tem, hana lôn peugah, hana meuseudia mantong sipeugah kon nyoe peukara lôn pribadi, yo. Cuma barokon lôn meunoe, bèk pike lé gob ilôn jak seunoh jabatan. Maka hana lôn peugah barokon lôn peuseungab droe. Tadi kan dah peuseungab droe mana hana jih, sabab mana na lôn kheun watèe bak ureueng tuha 76 awai na lôn kheun. Bah awaknyan peumat nanggroe kadang leubeh göt, tapi meunyoe peuhancô nanggroe, lôn prang lom. Nyang meunan lôn kheun bak ureueng 76 awai watèe ban ambil umu tadi. Jadi cuma kadang lagèe nyan geutanyoe ka hanjeuet tapeugah laju. Takalon keadaan macam teugatok. Jadi baru kalon-kalon nyan lôn rupa jih timoh laju nyoe. Grup nyoe, grup jih, grup jih. Jadi ingat lôn tamah jiôh laju, ingat lôn bicah laju ureueng Aceh. Berarti ata wali peugah barokon nyan ka sia-sia that. Sampai ureueng Aceh ka bicah bidroe-droe, meukheun-kheun bidroe-droe. Maka lôn beudôh lôn nyoe. Dan dalam beudôh nyoe, pakon hana tapeugah nyoe, hana peugah jih, hana taboh jabatan, teugatok, macam tu mata nyan. Sebab geutanyoe, nyoe kon jabatan peureulèe utama. Utama lagèe meusaboh ilèe, bèk na grup nyoe, grup jih. Cuma lagèe beutôi nyang sipeugah bunoe geutanyoe, cit lôn cok, hai geutanyoe lôn cok lagèe nyang meukeusut wali, bèk tapeusém bacut. Jadi, awak laén icok lagèe hak droe jih, hana göt peukara nyan, maka jih peubeudôh ata nyoe kan. Cuma untuk meusagoe pakat ureueng nyang duek sigoe, untuk pakat ngon Arif Fadilah macam duek sigoe di lôn, lôn tem lôn tulak. Kon peukara tulak nyoe jih, supaya lôn beu jeuet fitnah likot droe. Cuma ilôn meuseudia meunyoe duek sigoe. Meunyoe jeuet, mandum ureueng Aceh kalon deungoe peue nyang peugah. Takalon di sinan peue nyang geupeugah, dan peue nyang geupeugah. Nyan lagèe piléh lé ureueng Aceh, teuh nyang göt, nyang teutot. Jadi lagèe hana jeuet taduek ngon ureueng nyan dua droe lhèe droe. Jadi, taduek meunan mantong hana göt. Jadi, payah peugah laju, jeuet seudia bak tanggai 20 buleuen 1, poh padum di Aceh, meuteukon poh 8 beungoh di Aceh, nyoe ureueng nyoe meuduek bak Zoom, mandum ureueng meuduek. Nyoe umum bak surat kaba, meusaboh Indonesia peugah laju duek na. Kalon bak Zoom. Kalon inan, soe nyang göt keu ureueng Aceh. Nyan meunyoe lagèe nyan, lôn tem. Atau pih meunyoe awaknyan hana meukheun-kheun meulikot, tapi peukara jih meunoe, lam leumeh geutanyoe, jeuet geubicah ureueng Aceh nyoe. Di ureueng hana galak MoU kheun keu ureueng MoU. Ureueng galak keu MoU kheun keu awak laén. Awak laén kheun keu laén lom. Jadi nyan keuh nyang jeumaáh nyang paleng galak lé, jeumaáh nyang lagèe nyoe keuh nyang paleng galak lé musoh. Kadang hana sabe droe hana tameusaboh. Maka jih, watée kamoe peugah tanyoe awai-awai hana boh na majlis, treb ngon sithon meuduek tanyoe, meupeusai tanyan cit, supaya bék meukheun-kheun leubeh dudoe. Jadi, han bék kheun-kheun lé geutanyoe, nyoe tameusaboh. Mantap dudoe bentuk majlis nyoe, pakon geutanyoe hana tapeugah, tapeuduek jabatan nyoe, jih hana watée jabatan lom geutanyoe, mantong di lam majlis. Majlis nyoe makna untuk tameusaboh ilée, takalon ilée meusaboh. Man ka hai tem meusaboh, enteuk nyan baru tapeugah peue nyang peureulée tapeugah. Nyan dudoe peukara dudoe enteuk. Jadi, inoe tamita nyang bagi hati lé. Nyang keudua, ureuëng tanyoe le nyang galak mubuet lagée Teungku Sofian meunoe peugah macam teuka soe galak nyang peubuet. Tapi di lôn bak keuneuk lôn lagée peue lôn peugah peukara kontra intelijen. Kontra intelijen, ileumé basic, ileumé dasar, ileumé peue kheun fundamental, peue kheun nyan, ileumé nyang hanjeuet pajoh lagée lam Islam, nyang phon that peureulée ileumé tauhid, ileumé fiqah, nyan baru ileumé-ileumé laén, nyang phon that peureulée bak ileumé tauhid. Dalam kontra intelijen lagée nyan, nyan ileumé tauhid, nyan ileumé peue kheun, ileumé peureulée nyang payah meurunoe na kheueh ileumé Aceh Merdeka ilée. Nyan bantu dua goe dijak nyan bandum péng 4 miliar jih peubloe tu. Ada nyang goe peubloe dah jih. Kan ada deungoe tagok peugöt kan. Nah, jadi tanya maka jih baik peureulée nyan. Beutôi lagée Teungku Sofian peugah, tapi nyan ada nyan payah beuna ureuëng nyang beutôi-beutôi muphom ileumé Aceh Merdeka dan muphom ata nyang kiban cara nyang wali peugah. Kiban geutu'oh udeb mulia dan geutu'oh maté-maté syahid. Jadi, keu nyan lé. Maka jih nyoe tapeutimang. Hai jroh that peukara nyoe. Tapi cuman lé lôn nyang leubeh galak bak forum uroe nyoe, leubeh luwah lôn kalon. Nibak forum-forum laén lôn kalon, dan forum nyoe leubeh meuarah nibak forum-forum nyang ka lôn kalon awai. Forum laén leubeh le bak peukara di nyoe peubuet-buet. Tapi bak forum nyoe lôn kalon, patak bahasa hana neupeugah, patak hana neukheun, leubeh keu lôn bacut buet, kon pangkat lakée buet bak lôn kalon ureuëng nyang duek-duek sinoe nyoe saboh hai nyang positif that bak lôn kalon. Angkeu meunan mantong bak lôn lakée meu'ah, angkeu nyan, leubeh kureueng.